Сара зегь раҳа сыгәы иалоу, иҳахьуа, ну, сполитикӡам, аха избоит, ҳҳәынҭқарра ҳцәыӡыр ҳәа сшәоит, уара, аџьабаа здаҳбалаз, аҷкәынцәа рхы зқәырҵаз, шьала икәабо абри, уаҵәы ҳанааԥшлак, аҳәынҭқарра ҳмоуӡакәан, ҳара ҳанааԥшлак, Гашик, уара, сара иԥсуа ҳауп ушьҭа, ҳашықәсгьы маҷ ыҟаӡам, аҿар инхо акагьы рзынхаӡом, уара. День Победы аныҟоу, День флага аныҟоу, уеигәырӷьоит, уара, рыфлагқәа кыларҳәҳәан аҿар, патриотцәа ҳамоуп, ахәыҷқәа, уара, изызҳауа, арҭ рыԥсҭа, абри рцәыӡыр, абри афлаг, убысҟаноуп ҳзеиҿамԥшуа, уи ҳала иамбароуп ҳара, уара. Уи сыла иабаанӡа, анцәа сшьы, уи сыла анцәа иумырбан, аха к этому доводим, уи наҳгахьеит, егьҳагӡам. Уара, егьи акы ргәы иалазар, аӡә џьара дцан даазар, егьи ны ҟаиҵазар, советник аума, аноума, дзакәу сара исыздырам, уара, ара иҟоу, ицо ҳара иҳаздырам, ҳалам ҳара, ҽа уск ҳаҿуп, ҳхәыҷқәа рааӡара ҳаҿуп, рааӡаха ҳарҭозар, иауӡом, избоит сара, ааӡарагь. Уара, ари ҳацрыхо есымша, уҩны ануцо, уеизо, уҩны ара, шықәсык ари дантәалак дықәцан, егьи, нас егьи, ари ушьҭа ҳаҟәыҵроуп, уара. Сшәыҳәоит акы еиԥшымкәан, пату сықәызҵо аӡәыр дыҟазар сыбжьы заҳауа, абри инаҳкылап, ҳаҟәыҵып, уара, ҳаизыԥшып, ари абыржәы, саргь сыгәы иалоу рацәоуп, уара, аинтернет ҟалан, асвет ыцәеит, асвет ҟалан, аӡы ыцәеит, аӡы ҟалан, уеиԥнажәеит, аха ари зегь ас ҽнак ала аҟаҵара цәгьазар акәхап. Хәыҷык ма ҩбаҟа ԥхашьарами ари закәи, ара шықәсык амӡац ҳаизаны ари дықәаҳцогьы шаҟа гарантиас иамоу егьи хәышықәса дыштәоу. Полгода ала уи дықәаҳцар, уара, ҳнеины, ари нырҵәатәуп, уара, иаҟәыҵтәуп. 19 шықәса схыҵуан аибашьра ианалагаз, иахьа 48 снеихьеит. Аамҭа рацәаны ицахьеит. Ҳҽаҳшеит, иашаӡам аԥсуаа. Ҳара ҳазхәыцуаз даҽакы акәын, ҳашьцәа анҭахоз, ҳаиҳабацәа анҭахоз, ҳаиҵбацәа анҭахоз, мшынгәыла иааны, шьхахыҵла иааны ианҳавагылаз, дара ҳа ҳзыҳәан еиӷьызгьы аӡәгьы даҟаӡамызт. Убырҭқәа ҳхашҭуа ҳалагеит. Сара аӡәгьы сиқәыӡбар сҭахӡам. Ҳара зегьы дасу иҳалшоз ҟаҳҵеит. Аӡәы еиҳаны иҟаиҵеит, аӡәы имаҷны иҟаиҵеит. Имеибашьызгьы, игәырҩозгьы убригьы итәыгьы еилкаатәуп. Уигьы Аԥсынра азыҳәа, аԥсуара азыҳәан дгәырҩон. Иахьа ԥыҭҩык аполитикцәа аветеранцәа рхы иархәан, заявлениақәа анаҟарҵо, рнапы зҵаҩым, рқьаадқәа аҟны ианҵаны инаганы ауаа иандырбо, уи ҽеиӡам. Иахьа сара ветеранк иаҳасаблашәа, убри асписок аҟны са исмазҵааӡакәан, убра схы збазҭгьы, даарагьы сгәаԥхаӡомызт. Ус иҟалазгьы ҟалеит. Ари ушьҭа иаанаго убриоуп, ари ауаҩы илахәмарит, ари ажәла ныҟәигоит, ари ахьӡ ныҟәигоит, ари аорден ныҟәигоит. Иахьа уи имазҵааӡакәан асписок данҵаны днаганы дурбоит, апрезидент дцароуп ҳәа. Уи иашаӡам. Ҳара апрезидент далазхыз почти 60% ауаа ажәлар далырхит. Ҳара аветеранцәа мацара ҳакәӡам. Ажәлар рмнение ҳара ҳацныҟәароуп. Ажәлар рычҳара ҳара хәыҷык иатәа ҳамбошәа ҳалагеит, убри иԥжәар, ажәлар ртәы цәгьоуп. Убри пату ақәаҳҵап, ажәлар пату ақәаҳҵап, еибашьыз пату иқәаҳҵап. Апрезидентра иашьҭоу, уигьы аамҭа ҟалозар акәхап, хәышықәсоума, жәашықәсоума, днеиртә ҟалозар акәхап, уи са исыздырам, уажә зыҽшьуа иашьҭоу уи аҭыԥ ахь ирацәаҩхеит, аха иахьа иҳамоу аҳәынҭқарра ахада Аслан Гьаргь-иԥа Бжьаниа шықәсык ӡом аҳәынҭқарраҟны днеижьҭеи. Убри ауаҩ дӷьаҵәыӷьаҵәуа Москвеи Аҟәа дрыбжьоуп, аԥсуаа ирыхәо, сыжәлар ирыхәо акы сзааҟаҵандаз ҳәа ацәажәарақәа рацәаҩны имҩаԥыргахьеит, ақьаадқәа ирацәаны рнапы аҵарҩхьеит. Шықәсык аҩныҵҟала ирацәаны ҳара иаҳзеиӷьхо аусқәа ҟалараны иҟоуп. Абыржә ҳаԥсы ҳгәы икылырхын, апрезидент ультимативном форме дцароуп ҳәа ҳақәгылан, абри азҵаарақәа ҳаргылар, иҟаиҵеи абри ауаҩы, са исзеилкааӡом. Акымзар акы иҳахәоз ада иаҳԥырхагаз ҳәа акы ааҟаимҵаӡеит. Уи нас аҳәынҭқарра ауаҩы иахьыргыло, иахьа аӡә дахьеиҭаз, аӡә ошибкак иоума, даҽаӡә ошибкак иоума, уигьы аӡбашьа амоуп, ари ҳәынҭқарроуп, азакәан ахьоуп, азакәан еилазгаз ауаҩы мана аҩныҟа дыршьҭып, мана даанкылан иазҵаап абри зыҟауҵеи ҳәа. Ажәлар зыцгәаша иақәыӡбартә аус аҟазар, иақәыӡбап, аха иахьа акы ааҳгәамԥхацыԥхьаӡа ҳаҩны ҳнеины апарламент аҟны ҳгыло, ҳаицрааӡазшәа, апрезидент датәамбашәа ҳцәажәошәа, адепутатцәа тәамбакцәа ҳцәажәошәа, ари ҳа ҳанаҟәымҵ, абра Тимур Ливард-иԥа ишиҳәаз еиԥш, ҳхәыҷқәак рааӡара ҳаҿуп, са саҭамзааит, ҳаԥсацәоуп иахьысҳәо, аха убырҭгьы акырзаанҳажьыр ҳҭахуп, ҳџьабаа зду.